Los peb kwv yawg Ntsuab lub tsev coj mus lawm, yog kwv tij lawm, nej nrog peb ncaws tau, saib tau yawg Ntsuab Yaj lawm. Tej kwv tij sib hlub kawg nkaus li thiab, tseem tuaj thuab ntws nrog peb kwv tus laus no mus lawm thiab. Cov uas lawv qab neeg coob npaum no kawg nkaus lawm. Cov kwv tij uas tab tom tsheb tsheb lawv qab nroo ntws coob kawg nkaus li. Hauv kev uas lawv tuaj mus faus qauv los nyob tim no, tab tom rau tam sim no lawm. Kwv tij sib hlub sib pab kwv tseem lawv qab. Ho peb no muaj tsheb thauj tab sis mas lawv tias tsis nyiam thauj, lawv kwv xwb tas pem no lawm, deb kawg nkaus pem no lawm. Lawv cia kwv li no thiaj li muaj kev lom zem thiab muaj kev sib pab no, lawv tsis muaj tsheb thauj na. Hnub no Pov Vaj yuav coj peb mus saib cov kwv tij uas yuav mus lawm tim roob nawb, tim thaj chaw muab tus no tso cia nawb. No yog Ntsuab Yaj thiab Nkaj Kuab Txoov Tub. Ntsuab Yaj yog lawv yog txiv, lawv txiv yug tau Nkaj Kuab Txoov Tub lawv cov nawb. Lawv tawm ntawm no nawb, qhov no yog ngã npas Nab Pas Zoov Es Khi, xis xav Hom Foos, Kas Roos Npoo, teem Dab Lab. Peb cov kwv tij uas rov cas nej saib tau na, nej nrog peb pom lub teb chaws Ntsuab Yaj lub tsev neeg lossis Ntxoov Tub lawv tsev neeg no nawb. Qhov no yog tus kwv Khaub Lis Ntoo thiaj coj, cov no yog cov uas kwv Ntsuab lub tsev mus faus cia. Hnyav kawg nkaus lawm, ntoo hnyav thiab ntoo nyoos thiab, tes ntoo tawv thiab hnyav kawg nkaus lawm kwv tij lawm. Tas xwb cov uas lawv qab xwb coob kawg nkaus pem no thiab. Tag nrho lawv cov niam cov txiv, tag nrho tej nkauj muam, tej kwv tij tag nrho tuaj, kwv tij txiv lawm. Coob kawg nkaus lawm. Peb no lub zos no zoo kev kawg nkaus na, mus qhov twg twg kev zoo xwb tab sis mas lawv tsis kam muab tsheb thauj, lawv hais tias muab tsheb thauj ces ho tsis tau kev sib pab no ces lawv muab neeg kwv xwb, coj neeg kwv xwb es tau kev sib pab. Qhov ntawm peb cov tsev neeg Hmoob Vaj thiab kwv tij Hmoob lawv kwv xwb na. Hnub no yog lub 6 hli lossis 7 hli 2018 na. Pov Vaj coj peb mus saib tau cov kwv tij Hmoob Vaj uas nyob rau lub zos Nab Pas Zoov lossis xav Hom Foos, Kas Roos Npoo, teem Dab Lab na. Nim no lawv kwv tus yawg Ntsuab no tawm no lawm kwv tij nawb. Txawm nej nyob qab teb qaum teb los nej los peb ntsia tau pom tau tus yawg Ntsuab Yaj no, Txoov Tub Vaj thiab Nkaj Kuab tsev neeg no nej ho hlub thiab tshua na. No ib tug txiv ntxawm coob kawg nkaus lawm, tuaj hlub thiab tshua coob kawg nkaus na, mus taws xwb os. Tsis muaj ib tug mus tsheb na, mus taws xwb. Cov uas kwv ntoo kwv txhua yam, yam twg nqa tau tau mus kwv tib si na, sib hlub kawg nkaus. Nyob rau teb chaws Nyab Laj qab teb lawm kwv tij phooj ywg sawv daws txhua tus. Tam no yog Pov Vaj kho tsheb lawm, coj peb saib tau daim movie no lawm. Tuaj xaus twg tus tom no lawm xwb tas lawm. Ib pliag peb coj peb mus rau tid. Ho ntawm no yog txoj kev coj mus rau tim lawv qhov chaw tso peb cov neeg uas nyob cia tim lub roob toj ntxas lawm.